Terima kasih Anda masih bersama kami di Lintas Sains pagi akhir pekan. Pemirsa, Kabupaten Tapanuli Selatan merupakan salah satu kabupaten di Sumatera Utara yang memiliki banyak objek wisata alam memikat. Salah satu objek wisata itu air terjun Si55 di Kecamatan Marancar. Keindahan air terjun setinggi ratusan meter ini membuat banyak wisatawan betah berlama-lama di lokasi ini. Dengan semangat, para wisatawan ini menyusuri jalan menuju air terjun Si55 di Desa Simaningkir, Kecamatan Marancar, Kabupaten Tapanuli Selatan. Mereka pun harus menuruni sebanyak 1089 anak tangga menuju lokasi air terjun yang terletak di antara Gunung Lubuk Raya dan Gunung Sibual, Buali. Perjalanan cukup melelahkan selama setengah jam. Akhirnya terbayar lunas saat mereka sampai tepat di bawah air terjun Si55. Pemandangan indah air terjun setinggi 300 meter dikelilingi pemandangan indah dan asri ini sangat memanjakan mata. Tidak hanya menampilkan pemandangan indah, di lokasi ini terdapat mata air dari sela-sela bebatuan yang diyakini masyarakat setempat mampu menyegarkan wajah sekaligus membuat awet muda jika kita membasuh wajah kita dengan airnya yang jernih. Konon, lokasi ini merupakan tempat pemandian para raja-raja sakti. Di sini cuci muka bisa awet muda, airnya bersih. Dulu katanya ini tempat air para mandi raja ya bang ya? Katanya sih begitu bang. Jadi kalau kita cuci muka di sini bisa awet muda. Tidak sedikit wisatawan yang mencoba mendekati air terjun untuk menikmati kesegaran udara. Beberapa di antaranya berfotoria di dekat air terjun. Jika Anda jalan-jalan ke Kabupaten Tapanuli Selatan, tidak lengkap rasanya kalau belum menikmati pesona alam air terjun Si55. Dari Tapanuli Selatan, Sumatera Utara, Indra Mulia Siagian, iNews melaporkan.